Kai belai khe hambai, tini chwng 17 din wngkha je bike rally khlaimani, thanai 8 tarik February o chwng chini o bike rally sara Tripura o chini bubagrani thansani kokno pirnani bagwi chwng chengmani, hwnkhe tini chini simna amchaio chwng tabukno bike rally chengnani bagwi chwng oro kuthum laikha. Tamni hinba chwng nukha je thansa wngya khai chwng tai thangwi manliya, chwng tai mwthangjakliya. Hwnkhe bubagrani o kok bo je kok bwchlwi samani chwng thansa ma wngsinai himani. O kokno no tini chini o simna amchai elaka o chwng pirnani bagwi chini siklarok tini oro jotono phai kuthum lai phaikha, jotono kha srangjak. Tamni hinba tini thanai 70 bosoro chwng tamo mankha, chwng abo tini chini siklarok, rwng kwrwngrok, rwng swrwng tongnairok, kami amchaini jara huk khai chanai, bigra khangra, jotono sai mankha, tabule chwng komornani jora wngkha. Aboni bagwino bubagrani o thansani kobongmano jotono khorang yachagwi, yamrok yachaklaiwi tini chwng oro jotono thansa. O thansani bagwino chwng tini kami amchaini borokrokno teibo kha srangnani bagwi, bubagrani kokno tunwi rinani bagwi chini sikla tini oro tongnai chini Poritu songrok, chini Utpol songrok, chini Gobindo Koloi songrok, chini wngko Sodagar Koloi songrok, kwbangma borok tini hakchal hakchalni phaiwi tini borok oro kuthum lai phaikha. Ang kha khlaio, tinini chini je rally belaino kaham wngnai, tabuk jora chini je rally khai tongmani, mobo mar khaino ma ekka wngkoknai, sobse bisi effect wngkha miya Khowai o, hwnkhe miya to Sunday, hwnkhe jotoni kaham wngkha miya Khowai o, belai kheno hamkha, hwnkhe lukurok belai khe chwngno chubakha, belai khe borok chwngno lama lama kangkhaui twi rok khanikha, abo tai saui chwng mane bolai kulmaliya, paiphlai ma bolaio, tamni hinba chubamani chini lukurok bubagrani kokno khnanani bagwi, bini khorangno yachaknani bagwi lama lama kuthumlai chwngno reception khai songmani, yachak songmani bagwi. Hwnkhe ang kha khlaio, tinini o rally bo kaham wngnai, ebong chini bubagrani kokno chini siklarok kami amchaio thangwi, jaga jagao thangwi pirwi rinai, ebong jara tini o bike rally phainai, ang borokno jotono no ani kha kaham tei hamjakma yapharo, ebong chini bike rally kaham no wngthun, ebong teibo bwskangni salo teibo kaham wngthun, aswk sawino ang tinini bike rally no belai kaham wngthun hinwi ang kha khlaio. Hambai. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha bubagra. Chwng kaham no mannai. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha bubagra. Lukuchung raida lama tei himwi manthaino rina phaikha. Lukuchung raida lama tei himwi manthaino rina phaikha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Buphani bwthai bumul kwmakha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Buphani bwthai bumul kwmakha. Bubagra se hano twi manwi bini tongthang bai yokma mansina. Bubagra se hano twi manwi bini tongthang bai yokma mansina. Hani bwsano mwthangna bagwi. Sono jog bo laikha, ache din bo laikha, sono jog bo laikha, ache din bo laikha. Chwng se pelejakha, chwng pokjagwi tongkha, chwng se pelejakha, chwng pokjagwi tongkha. Maharaj Pradyot Kishore Debbarma ayuk lokthung. Maharaj Pradyot Kishore Debbarma ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha long live.